Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Ar ekkán óiye de RSR Media Area. Toi diniyanor mazé hóbor ekkán. Toi hóboror mazé lekédde, baiththá gorí leikké. Onora hóbor ganot asé, taza rak gorí saiba, lela gorí saiba, sóhi né gair sóhi. Azinnar thaimot 5 baze 25 minitor mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zibá terrorist Mog bagi e asé, ibá loiyóre mukabela óiye. Hon zagar mazé, ziyán niki Kyokto asé, Kyokto cóorot asé, border, hududor mazé area. Toi yían, yían mazé Mog bagir esteconor mazé mukabela óiye hoódde. Toi mukabela íba endilla hótara gorí mukabela goijjé dé Arkan Rohingya Salvation Army ye 47 zon Mog bagire jahannamor mazé foóñsai diyé, 103 zonore dase gail goijjé. Beci hótara gail óiye, more ne ziyata táke biccác nái endilla. Bad baki Arkan Rohingya Salvation Armyr honó fous, honó zimmadar kessú no, Allaye ítarare sóiyi salamot asé raikké. Kintu larái íbar mazé Mog bagi 47 zon moijjé, 103 zon gail óiye, mor báiyain. Beci kúcir hotá hoilé beci kúcir hotá. Fúnile taajub mikká óiyore onoráttu biccác no lage dé endilla mikká hotá. Kintu añár buzá mutabek, añár báfa mutabek, hóbor gán 99% sóiyi dé yían añár zehénor mazé luwa zar. Bad baki onorá dase hóbor gánore lela gorí saiba. Añáttu zeddúr gorí saá forer, eddúr gorí saiyí, hóbor uiththé dé bout lamba thaim óiye, kintu taza rak gorí sai baade sóiyi zettó bout bái ende hoói aiccí hísafe, onorár muúntu hóbor yíanore Rohingya zubanor mazé hoói didde. Ebar beci bái ende fúniyore taajub ói zaiba goi. Hoibá de onorá bout uldha sídha báiyain ókkol asó, gom báiyain asó, beci báfo de, beci buddí ola, beci demak ola báiyain asó. Hoibá de ki hoçé Mondu Busidong, Rasidong, hoçé Kyokto, hoddúr dure, Kyokto hoçé, Busidong hoçé, Mondu hoçé, tuáñra hoói faro né, iín ki hóbor hoór, eén hoibá. Endilla añáráttunu laiggíl. Bad baki taza rak gorí baade demak óiye de asé, kobul gorí loiyé, beca beci bái endiyó hoói aiyér. Ebar onorá soóna taza rak goríyore. Toi yián to hóbor endilla mikká kúcir hóbor, endilla kúcir hóbor óiye de, zibá niki Rohingya koumor activist ókkol Yuropor mazé Kiristanottú beton hái háiyore Kiristanor fuñde fuñde duñredde hodún, Rohingya koumor president, Rohingya koumor attuaremu secretary naiya. Yuropor mazé Rohingya koumolla de asé lal samarar fúañti miliyóre ham gorédde Rohingya koumor hókolla. Toi ítara hotodin age beca beci mehénnot gorí Amerikar de asé hoggúa fous, hoggúa zimmadar loi Bangladecór de asé Yunusore loiyóre, endilla Mog bagire loiyóre, zibá de asé Mog bagire koridor de asé dibolla planning goijjíl, Rohingya koumore dómki dil, ítara zimmadar ókkole Rohingya koumolla de asé Arkanor mazé Rohingya koumore iftar goráibo buli hoiyóre zibá Rohingya koumore kúci goijjíl, kúci gorí baade Mog bagire de asé duniyair mataháte de asé koridor dibálla zibá Bangladecór untú planning goijjíl, aziya to zibá Kyoktor mazé Arkan Rohingya Salvation Army ye Mog bagire zibá mair diyé, ibá to koridor dóilla óiye de. Zibá Yuropor activist loi, Amerika loi, Yunus loiyóre zibá goittó sail koridor planning Mog bagire dibolla. Íba to aziya añáttu endilla hoitó mone hoór, Arkan Rohingya Salvation Army Mog bagir fundor mazé koridor diyé fán lager. Kiyólla Busidong hoçé, Kyokto hoçé. Zendilla niki Yurop hoçé, Mog bagi hoçé, Bangladec hoçé. Endilla mikká zibá niki planning uitará goittó sail, Rohingya koumoré dase gulamir mazé rakíbolla Mog bagir tole koridor diyóre, Rohingya koumor dase abadul abad Rohingya koum Mog bagir gulamit táibolla zibá koridor dibolla sail. Ibá to Arakan Rohingya Salvation Army ye ki oktor mazé diyé dé endilla hoito mone hoór. Bad baki onorá báfi sindi soó, dusára nomboror mazé zibá koridor dibolla sail, Amerikár loi mili, Mog bagir loi miliyóre Bangladece. Ekkuare to Yunusoré dase añárar decór mazé, Borkír mazé dur bañdí dibo. Endilla dur diyé fán goijjé ekkuare. Ebar onorá báfi soó na. Rohingya koumor foóila sátor mazé, holizar tukurar mazé hát diyé. Rohingya koumor zibá niki fura koume dua gorát táke hámica Arakan Rohingya Salvation Army, íbar zimmadaroré dóriyoré aziya Yunusor hókumot, Yunus nize baze uggúa Nobel Prize faiyé dé endilla uggúa manúic. Íbaré dase aziya Bangladecór añárar pablik Bangladeci báiyain de ze beizzotigín, ze zillotigín goijjé, baujud yar baade Bangladecór commander in chief e, zibá militaryr commander in chief asé, ibáye iín loi tor loi honó dohól nái, tui honó koumor dase bút loiyóre hókumot boinnodde hókumot noó. Iín tui gorí faros de ham noó. Añára hátiyar Bangladecór military ókkole eéñte dóri tákki de noó. Tui zibá Amerikar loi miliyóre koridor goríbolla soór, ibá gorí nofaríbi. Eén hoiyóre ze córom madiyé yá ekkán. Dusára nomboror mazé Yunusoré 48 gónta thaim dil, lami zaibóilla. Íbar mazé abar beizzoti ónor baujud ebar dase BNPr hókumotor uore honókkán dase rukawot nuaiyé fán muúntu búthor mazé. Zodi armir hátor mazé hókumot zargói de óite gile BNP aái nofaríbo de étolla bóli BNP ye zimma loiyóre dase Disembor fán ki goijjé? Sapotor uore dase raikké. Hare? Yunusoré. Iín añáttu endilla hoitó mone hoódde, iín Ruáingga koum mozulum koum loiyóre dase kélaiyé de étolla bóli aziya ítar uore eto boro uggúa bála manúic ói, eto boro bála nam hamai duniyair mazé, endilla bála zimmadar ói, Bangladecór bála lidar ói, aziya koumor muúntu théngor zuta hoto dhoilla beizzoti hái baade, laste dase BNP ttú zimma loiyóre ítare raká foijjé. Iín mor báiyain onorá báfi soó, zibáye niki fura Ruáingga koumor holizar tukura Arakan Rohingya Salvation Armyr zimmadaroré dúkat félaiyóre Bangladecór mazé bon goijjé. Ar dase Ruáingga koumoré dúka di Mog bagiré tulí aníbolla saiyé, yiánor gozobor duara, yiánor dase fura añára Ruáingga koumor dase perecani, hañdani, rañdani duara aziya Yunusor hálot hondilla óiye dé, Bangladecór Yunusor hálot hondilla óiye dé, onorá beggúne deikkó. Iín onoráre aññí nozaní baujud yó zeddúr e haddán zani, iín onoráre buzíbolla e haddán yad gorái didde. Halloi kélaiyé dé sirif zibá mujahedor sordar Abu Ammar Jununi asé, Ruáingga koumor holizar tukura asé, ibár loiyóre dúkabazi goijjé dé, étolla bóli aziya yián ói aiccé dé endilla hoitó mone hoór. Buzí faronné mor Ruáingga zati ókkol? Bout lamba thaim dóra onorár muúntu házir ói no fari, perecanir hálot. Onorá hoói faro, Ruáingga koum Arkanor mazé zedún asé, beggúnor dase gór bari Mog bagiye báñgi báñgi kemp golai félaiyé. Ziín gom gom gór asé, iínoré dase Mog bagiye báñgi báñgi Mog ókkolóre dergói, zeçé Moge gór zuli nofarér éçe. Ziín háli háli bíça óigiyé goi, zaga boni giyé goi, iínor mazé oinno elakattú Moge hái nofaredde, fúañddu hái nofaredde, endilla endilla Mog fara ókkol, Mog ókkolóre aní aní Ruáingga koumor farar mazé buwái der. Hondilla dukkór hálot Ruáingga koum hoódiba onorá soó, Arkanor zobinot asé dé un. Dusára nomboror mazé ebar Bangladecót asé dé un Ruáingga koumor hálot hondilla soó. Allah añárar loi mor báiyain naraz. Yián hoitó mone hoór. Bangladecór kemot asó de ún hondilla tokolifor hálotor mazé asó de onorá gín onorá becók zano. Endilla ziín baár decór mazé accíla onorá boóut lamba thaim dára becá-becí cánti goríyoré zindigi goródde dec ókkolor mazé onorá asó. Bála bála dec ókkolor mazé asó. Bála bála dec ókkolor mazé onorá boóut lamba thaim dára asó de báiyain. Onorár hálot aziya hondilla óiye de yían koumor muúntu onorá báñgiyoré hoói aiyó. Aññí toó tadárak gorí onorár hálot hondilla de yían beggín zani loiyí. Ebar onorá koumor muúntu hoói aiyó. Duniyair mazé sóbsete ehón dukkót asé de hon zagar mazé onorá hoói faroné? Ziín yar age bicí lamba thaim dára 80-90 bosóror, endilla 50 bosóror, endilla kessúttu 60 bosór, 30 bosór, 20 bosór, 10 bosóror bicí cántir zindigi goródde báiyain. Aziya tuáñrár gór hoçé? Asé né? Tuáñrár zobin hoçé? Tuáñrár fuain sáin hoçé? Tuáñra góror mazé tái faron né? Tuáñra hána fina hái faron né? Tuáñra rastar mazé niyeli faron né? Mor Ruáingga zati ókkol, zeçé cántir zindigi goijjíla, hoçé goijjíla de yían tuáñra zano. Aziya tuáñra rastat niyeli faron né? Dóriyoré tuáñráre dase Balusoror mazé tuáñrár fémili só beggún niyalai niyalai buwá goráiye enne. Iín hontí ói aiccé dé? Siríf añára Arkanor uzu tuwaijju nodidde étolla. Juan ókkol zar zindigi, zar laifore tete banar mazé táigi goi, étolla bóli aziya añárar mozulum maa bóinain ziín Arkanor mazé duk far asé, ítara dua goijjé de yían dua kobul ói giyé de étolla bóli Ruáingga koum ze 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 zagat asó, é zagar mazé dukkór hálotot baade honíkka húcir hálotor mazé ehónor thaimor mazé nái. Ó mor báiyain, Allattú toubá gorí onorá, Allattú toubá goró, foóila sátor mazé, baade maf só, baade ebar Arkanor uzu Ruáingga juan ze ziín decór mazé asó, beggún dase Arkanor zominor mazé wafes louthi aibólla toiyar ói zogói, aái zogói mor báiyain. Kiyólla? Onorá noóide kiyamot aiyé fán, onorár laánotor zindigi endilla táibou. Yá gura gura fuain, ze ze decót asó, é decór mazé age onorár fuainde dec hoçé de, tor Arkanor mazé fuaindóttu zodi fusár loile honíkka murubbi ókkole, tuáñra Arkanor hon zagar, añárar baf tará bóle Bormár accíl de, añára hoói nofári en hoitó. Yá gura gura dhúlonor fuaindódde hoór, añáráttu aziya dec nái de, añáráttu aziya théngor tole meçi nái de, añáráttu aziya neta nái de, zimmadar nái de, añárar lidar nái de, aziya añára hár zagar mazé einla dukkót tokolifor hálotor mazé. Ó mor Ruáingga zati ókkol, duk, tokolif, iín beggínoré hál hone goré de? Ze koum, é koumor juan ókkole tokolif iínoré dase nize baze tíyaiyóre hál goré de. Dade noó, dáile honó mosiyotor, honó maamalar hál nái. Muúntu tíyaiyóre yíanoré hál gora foré. Mor Ruáingga zatir juan ókkol, onorá boóri óiyo aijjó foijjonto. Ze ze decót asó, é decót boóri óiyo. Onorá ze ze decót giyó, onoráre honó honíkkattu cíañ diya foijjíl né dec yíanor mazé zaibollá? Honíkkattu honó thiañ báñgi diya foijjíl né dec yíanor mazé zaibollá? Honíkkattu honó buddí diya foijjíl né dec yíanor mazé zaibollá? Yá hoilé ká onorá zai nofaró, añára nosiní, zai nofarír, keéngorí zaiyum de, eén ór lamba kaháni ókkol hoó. Toi étolla hoitó saidde mor báiyain, onorá zimmadar, onorá lidar, onorá théngor tole ziyán niki zobin asé, yiánoré dase age Ruáingga koumor zetó zagat juan ókkol onorá fori roiyó, beggúne aiyóre Arkanor zobinor mazé age théngor tole zobin hoó de yían toiyar goró, baade zimmadar toiyar goríba de. Age théngor tole meçi, théngor tole meçi hoó de yían hondilla kodor de, hondilla de yían aziya ziín bála bála decór mazé táikko de báiyain ókkol, juan ókkol asó, onorá buzí faribá. Dec hínor hálot sailé, dec hínor duk sailé, dec hínor mazé hondilla tokolif hoó de yían báfile buzí faribá. Étolla mor báiyain, aziya dase aró kúcir hóbor, kúcir hóboror mazé kúcir hóbor. Arakan Rohingya Salvation Armyr ehón zimmadar zibá niki asé, ibáye dase aziya fura koumor muúntu aiyóre dase elan goijjé. 2000ttú 25,000 foijjonto Rohingya koumor juan ókkol training ot asé, fílor mazé asé Arkanot. E hotagán fúinni, fúniyóre aijja endilla kúci laiggé dé hoibór moto nái. Ar kessú Rohingyar mastor báiyain ókkol, zimmadar báiyain ókkole hoó, hoóde añára bála bála fuain no dekír, bála bála elómdar no dekír eçé, añárar honókkan dase thíkana no dekír, añárar honókkan safety no dekír, étolla hoóde añára no zaidde. Añárar mastor báiyain ókkolore hoilé mottor e hotagán hoór. Ó mor Rohingyar juan ókkol, mastor báiyain ókkol, moloi báiyain ókkol, alem báiyain ókkol, onoráre hoóidde, onorá zodi zaga ínor mazé, Arkanor mazé, bála bála maincór fuain ókkol, mastor ókkol, bála bála moloi ókkol, onorá zodi zaiyóre zaga ínor mazé zodi onorá no tíyoddo digilé, onorár guragara báiyain de ar hotodin fán tuáñrálla entezar goríbo? Tuáñrálla ar hotodin fán gaa gaa endilla bála bála fuain sára, bála mastor sára, bála moloi sára Mog bagir loiyóre mukabela gorát táibo? Bála bála idea ín dibálla tuáñráttu azzu no lage? Arkanor mazé zai Arkan Rohingya Salvation Armyr bála kabel mastor zimmadar bonibálla, bála moloi zimmadar bonibálla onoráttu ínor azzu no lage? Foriyar decór mazé ar hotodin lathí mutki háiyore táiba? Yián mor báiyain onorá báfi soóna. Toi ar dase zibá giyar ek pak hodúa, oñlor ek pak giyar no hoiyé na, oñlor ek pak uggúa zibá Azima Bocir asé. Íte zebáfe dómki der, Amerikar fóus tinno, zimmadar tinno aiyóre dase Bangladec Yunusor hókumot loi miliyóre Mog bagiror fúañti loiyóre zettó bídiyo hoggúa niyéille, Rohingya koumoré zebáfe dómki der, oñlor ek pak Azima Boccaye, óra tui zeçé asós, tor koum ehón hon hálotor mazé guzoredde, yián tui hoói faros né? Koumolla honódin ekkán bálai goijjódde yián honódin sóbut ekkán asé né? Koumolla ekkán honó ekkán ham gorí faijjódde yián duniyair mazé honó koumor fuainde tor goijjódde yián honikka sóbut di faribó né? Zeéngorí koumor dase hátiyar dóijje dé duáñla fathi ókkol asé itaráre, aziya Amerikar hoggúa dase fóus zaiyóre Mog bagir fúañti bídiyo banaiyé, Bangladecór hókumotor fúañti de bídiyo banaiyé dé yiánor mazé dahái hondilla gorí dómki doódde. Córom no lage? Aziya tuáñra baár decór mazé Rohingya koumor elómdar boni, tuáñrar endilla Yurubot asé, endilla oinno oinno zagat asé. Tuáñra zai faijjíla né? Mog bagirgá fúañti góli giyé faijjé. Mog bagir gulamir mazé koumoré dibálla lamba lamba 8 minet, 10 minet, 7 minet boyes ókkol lama lamai koumor bazaror mazé cíyar gorór, koumoré dómki dór. Eéngorí uçá koumolla gorí ki faijjós? Koridor yián di faijjé né? Mog bagir loi tuáñra Mog Ruáingga koumoré gulamit dibálla sairá de yián gorí faijjé né? Iniccár funor mazé diyé de no né ekkuare dur. Ziyán borkír mazé mas dóribolla dur de, dur yián ekkuare uçá diyé de no né? Buzí farór né hoitó no fari, hotá hoiddín. Toi eéngorí koumoré dómki no dis né? Koumor ham koume gorók. Tuáñra sódde ki ziín Yurufot zimmadar ókkol asó, éilla oinno oinno zimmadar ókkol asó, baár decór mazé Mog bagir gulamir mazé koumoré gólai dibálla sódde. Íba gólibar thaim, gólai dibar thaim íba ar nái. Fura Arkanor mazé ekkán wá dará no raké Mog bagi hóde íbar funor mazé gólai dito sódde, Mog bagir gulamit gólai dito sódde, Mog bagiye zulum ekkán no raké baki. Ruáingga koumor ya baki asé de gór ín uddá báñgi báñgi loi zargói de. Ziín Mog gorib Mog fara asé, Mog fara asé, ín de asé Ruáingga koumor fara háli goijjé de, Ruáingga koumoré kemp gólai félai de, ítarar farar mazé aní der. Aijó foijjonto becorom ókkol, beháiya ókkol, zimmadar ókkol de koumor Mog bagir fúañti de asé, gulamir mazé dibálla sódde, tuáñrattú córom no lage? Tuáñrar honó zorurot nái Ruáingga koumottú, tuáñrar honó zimmadari goródde inor, Ruáingga koumolla ham goródde inor honó zorurot nái. Ruáingga koumor hók Arkanor mazé azi giyói né, Arkanottú uiththé zimmadar, Arkanor mazé gorér ham Ruáingga koumolla. Ítarar hotá Ruáingga koume fúnibo de. Tuáñra begairot ókkol foriyar háñce háñce de asé lati mutki háiyeré zúrodde, zimmadari goródde, zimmadaror nam diyóde, tuáñrar hotá koume fúnibálla ar toiyar nái. Thaim íba giyé goi. Ehón de asé duniya dijital ói giyé goi. Buijjó né? Agor cántir zomana íba fúrai giyé goi. Koumoré ar bón no diyó, dúka no diyó, dómki no diyó. Koum ekka muúmikka ói zai, koumor hók koume louk. Buijjó né? Arkan háli ói giyé goi. Aij foijjonto de asé Mog loi milibálla hoódde begairot ól. Incáallah, fura Ruáingga koum onora beggúne dua goró. Arkan incáallah añára Ruáingga koumor hátor mazé incáallah ankorib aái zaibogói. Añárar báiyainde becá-becí mehénnot gorér. Onora iín, uún, iín, uún, ziín néki Ruáingga koumor lidar boni baár decór mazé gal marer, itarar hotá iín fúniyoré onora